Terubah tu aku dulu meri tabi meri basa ngagai semua bala kita ke benung diatu nyendia diri duduk deka ninga ke tusun pengingat tuai kitai tu ke ujung ke agi lalu ka sekali tu nya aku nyau manggai ba tusun ti ke 76. Iya nya alai ti kita ka mamai ninga cherita tu anang ingat duduk jenuh ke. Nyema enti agi bisi utai sebelah teluk nya eh ke delaban kita utai ke semetik utai ke pupuk utai ke chiru utai ke keruh enda achau nya au enda sigi maya iya tang meh anang kelalu iya. Jadi okey aku ditu nya majak ka cherita tu laban ke nemu kita nya endang nya enda sabar agi ka ninga tu ke mua kin agi. Ba 75 nyin kemari aku ngelengka ka cherita tu ba senentang uhh tali enggau bala iya orang tiga buah rumah nya tadi lalu nambah ke nya bala Entibun ka dibai iya kiya mega. Bendar amat belaban enggau Tegong siku-iku. Nya alai taja pan iya kekadang digulu orang tadi nyau enda peda tubuh iya kekadang ne kena tinggang orang empa mayuh orang ke deka ngulih ke iya ka munuh iya. Tang iya tu tadi lalu sigi enda ulih. Makin sida ke ngelaban iya ka munuh iya makin sida iya majak parai. Nya meku jerita wai bangkai sida nya tadi. Nyau betegaring sebelah nya dia mayuh penapat-napat. Nyadi kelama agi peda nyau jarang sejarang nyemimit-semimit ga bala tali bala Entibun tu tadi lalu meda iya baka nya dia deh tali tu naka pemedis-medis ati iya. Meda bala iya nya. Beratus bala nya tadi enda telaban ke munsuh siku. Ari nya iya nyu meletup nyawa iya nya tadi ngasuh manuk sabung iya lebih agi Entibun tadi enda tuna mansang ngelaban Tegong tu. Ari nya iya nya tadi uhh nama nya lalu merak orang dia ngasuh orang nya tadi mansang ngelaban Tegong tu ke agi mengkang nanam diri. Din ba tengah padang ba nama nya tadi mua rumah tiga buah nya tadi. Nya mah iya nya tadi beranak kiya beranak kiya ke tali tu tadi. Nyadi tudah Ensait ingat ka Ensait kita anak iya ke timpang pendiau iya ke pichak mata nya tadi nambah ke nya siti aja lubang idung. Jungki jungki beranak ari belakang. Iya tu ka disambung apai iya tali enti dijadi ngumban. Tang meh umban nya nadai temu nyau nya ke ngasuh. Tali tu pedis endar ati laban enda nemu kini ka penunga umban nya iya pedis endar ngagai enda pedis ati endar ngagai tali tu datai ke tali nyun tampar iya laban tali ke enda nyaga umban ku iya dah. Nya mun tudah tali nama deh nyun peleting sema jaku duduk ba pun tiang dia iya nya tadi betampar apai iya. Nya tali pebendar amat begiga ke bala iya tudah ensait. Pia ga taja udah pedis tampar apai tadi nitih ga tudah tuai belanda ari belakang. Nya tudah pelanda iya ku jerita sebelah nya dia nitih ke Entibun laban Entibun punya begau ga udah ninga tali tu tadi nyu meradak ngasuh sida iya bebendar ngelaban munsuh ka siku-iku. Nyadi. Udah nya tadi iya udah ga tudah tuai sigi ta nadai entu menyana tang iya laban ke takut anu apai iya nya mih iya nya tadi nitih ke tudah entibun ku jerita wai nya kepi kepi pejalai iya laban patung iya ke kait deh kupit ne enda tegar bejalai tudah tuai nya tadi. Nya alai meda entibun nya seduai ensait datai. Dia bala tali ke bukai tadi lalu nyurut diri sida iya. Bisi sekeda iya nyelelak enda dapat dep pantap agi. Amat te nyu bekesengah sida sebuat ne tadi empa pemendar ke belaban enggau Tegong siku. Ni ke bakal menya dia bekerauh madah diri parai. Jaga anu bakih. Tu Bujang Uluk Tungau tu udah datai. Tu deh empai engkadah langit. Peda dulu ngai ke deh nadai alai meda bintang, meda matahari. Pia ku Entibun bejaku ari chigang-chigang orang empu mansang ngagai Tegong dia tadi. Nadai jangka jangka orang empu ai tinggi jaku iya tadi. Au laban iya munsuh banga siku aja. Nya ngasuh jaku iya bekenya da. Aku enda ibuh engkadah langit bakih laban nya sigi menua aku. Nuan baru tau sebedau nuan pulai ke Sebayan. Manah nuan pulai ke ulu Tungau kin dulu enggai ke nuan nya tadi. Enda sempat begulai enggau bini anak nuan kaban belayan enggau semua kita serumah. Udah nya udah dek puas begawa enggau seraya baru dek nikah kitu baru tetesau magang kita menua nyin kitu keh. Pia ku Tegong weh nimbal Entibun. Apo amat ngumba nuan nih. Aku nyau dasuh iya engkadah langit. Empai temu meh bakih. Sama kitai engkadah langit agi. Enda nemu di ka aku ka, ku iya nyaut. Nyaut Tegong tadi. Au udah nya Entibun pan lalu nitir iya. Ensait pan ngapit ari sepiak. Nyadi Tegong tu tadi enda kekebut enda beringut beratika singkang ulah seduai ke nitir iya dia. Lebuh ke nitir nya tadi dia seduai iya sama ngachu ngachu ke sangkuh seduai iya ngagai Tegong. Tang siku nya tadi tebaka kena ibuh iya. Peda kenu seduai nya tadi ngelaju selaju nitir bepusin meling iya dia. Nyadi kebuah Ensait enggau Entibun ke bepusin nya tadi dia seduai iya deh nyukup puas iya nya tadi. Tak sereta dua seduai iya tadi ngentum ke sangkuh seduai iya ngagai Tegong. Tegong palung kechit ke atas peda kenu sangkuh seduai iya. Sama besundang ngepangan diri lalu sama terengkah beluit ngepangan diri ngembal ke tanah. Nya alai Tegong perlu ngerampas enteran sangkuh seduai nya tadi sereta lalu dipatah ke iya nih udah nya. Kedua-dua sangkuh nya nya patah enteran. Bedau bakih enda ngemudah ku ati seduai. Ti seduai nadai agi sangkuh pulai dulu seduai ngambuh sangkuh. Manah agi ari iya ke kena seduai tu, pia ku Tegong bejaku. Sangkuh ke patah nya tadi lalu ditekau ke babas ke nih. Peda ke enu. Enu kelambung puchuk tekam diseberai penai sida tali nya tadi. Meda sangkuh seduai nya udah patah lalu dah ditikau ke Tegong ki enda kini endur iya. Dia seduai pan lalu sama nyintak duku. Sida tiga pan lalu bepantap siku ngelaban dua. Enti bun tu laban iya endang bujang berani orang dulu ke tungau. Dia iya kebal amat kebal iya ga sikar amat. Nyadi tudah ensai. Laban ke timpang pendiau tudah pia iya nguji mantap. Pia tudah tuai surut ga. Patung iya ke kupit nya tadi enda tentu ka dibai iya engkechit weh. Nyadi tegung tu enda tentu ibuh kiai ga laban Sayed tadi iya kira ke nadai tu laban iya nya pun nya pia ku iya. Nyadi lebuh Sayed tu mantap iya. Silat iya ga. Patap siku nya silat iya ga. Nyadi maya nya tali endang agi tegi-tegi bediri enda jauh ari sida tiga ke pantap nya tadi. Iya agi ngemata ke anak iya Ensain enggau Entibun nya ngelaban Tegong nya tadi. Nyadi bendar sida iya seduai nya tadi Entibun enggau Ensain deka ngalahka Tegong. Tang meh lalu enda ulih seduai iya au pantap enda ulih tumbuk enda ulih ngena jari enda ulih ngena kaki enda ulih. Nya alai nyepit diri nya tadi nya setengah puas bepantap dia Entibun lalu mai ngetu bisi ari bebai ngetu ku nuh iya bebunuh ku nya enti aku nyampau aku ka bai ira ngetu ya. Nah uji ngetu dulu kitai tiga bebunuh bakih. Aku ka ninga ka ensumar di pia aku Entibun nyum berati nanya ke ensumar orang dia nya tadi. Jalai aku ngiga ngetu nya neh meh nya ku nya. Ndai ti ngetu ku seduai ngetu. Lepa da nya lelak seduai pia. Pia ku Tegong tu nanya seduai. Ih lelak amu tunggal. Akai nya kebuah tu nyemai ding tu dulu. Nama utai ke bangat da perumban ke kitai tiga. Ukai nya baka ke bisi orang bukai agi berebut enggau kitai tiga bebunuh tu tak kitai tiga aja. Pia ku Entibun weh. Baik. Ti seduai nyau lelak lalu lapar. Manah seduai pulai ke rumah kin dulu. Pinta perapi ke orang ti nadai asi agi. Makai dulu seduai bakih. Kasih ke seduai nya enda dapat bebunuh laban aku legi. Pia ku Tegong bejaku. Enda. Ukai ketegal ke ka makai tu bakih. Aku ke mai nuan nya ngetu dulu. Aku ka ninga ka ensumar di. Pia ku Entibun. Meh engka meh. Ti pia bah ngetu meh kita tiga. Pia ku Tegong dia sida tiga tadi. Sama nyelit ke duko ne nya iya sama ngetu bepantap. Bah. Sebut bakih ensumbar di, ku Entibun. Aku tu nadai ensumbar bakih. Ti di bisi awak ke di nyebut ngedi dulu ngedi empu pia ku Tegong anu iya. Aku peka ninga munyi ni ensumbar di, ku Entibun ke majak bejaku. Enda ti ke mai nyebut ensumbar, di meh dulu nyebut ensumbar di empu. Ni aku deka dikaliah ke dik, ditunsang ke dik. Pia ku Tegong nyawa iya. Ti dik ka ninga ensumbar ku enggau. Aku tu endang bisi tu kapa dinyebut iya. Lebu kitai raja berani nadai ensumbar idup di dunya tu. Pia ku Entibun weh ada lawa saun orang empu iya. Au. Dai sebut dia meh kita ke bisi ensumbar awak aku ninga engka aku ka nunda lagi. Pia ku Tegong. Au ninga nya da Entibun selalu nyebut ensumbar iya. Nyadi ensumbar Entibun tu munya ku orang nya weh. Munyi tu ku orang. Huh. Mayas chapan bekupan dedan tapang kunyit. Bujang mangah bauh bulu burit. Anak lelang batang ketungau. Tiga anu nya ja, tiga baris aja ensumbar iya. Meh naka nya ensumbar dia baka pia ku Tegong anu iya. Au. Nya meh munyi ensumbar aku. Ni ngedi dah pia ku iya. Agi ingat kita ensumbar enti pun nya tadi aku nandu sekali da au engka kita ke ngangkat ke ensumbar tu nadai ngachau. Tang ukai maya belaya lebuh maya kita bebuti. Engka ka ngelaban sumbar pengadiri ne engka ka ngangkat ke enggi aki kitai Entibun tu kelia. Ha. Mayas chapan bekupan dedan tapang kunyit ku iya. Bujang mangah bauh bulu burit anak lelang batang ketungau. Huh. Enda panjai nyamai dikingat ke nya iya tang mih tebauh bulu burit ha kai nan tu manding iga ne pian baka au. Nya alai. Naka nya tadi ensumbar ti bakih lagi bisi ku Tegong anu iya. Au nya mah munyi ensumbar aku ning udi dah. Munyi ku udi tadi ga aku tu nadai tentu ensumbar bakih. Tang ti ka ninga ka ga aku nyebut iya pia ku Tegong tu nyaut iya. Aa da singit pending Entibun tu tadi wai laban akan ninga ensumbar siku nya. Ndai lapang ai keba sigi ari tadi aku tu ngasuh di nyebut ensumbar. Tang ga nya nya tang ai dulu ka pernah aku dulu nyebut ngan aku pia ku tudah entibun tu. Ndai nya. Ha pia tu akih. Enti asai ensumbar aku tu bisi enda nyamai da dinga di lagi. Dia anang pedis ati ngan aku au. Laban ensumbar tu dah ukai aku ke ngaga ensumbar tu. Ensumbar tu antu ke ngasuh aku empu ensumbar tu. Pia ko Tegong anu iya. Enda pakih enda. Nama mimpi aku pedis ati ngagai diri. Nya ga semina ensumbar kitai aja. Kitai anak lelaki bujang berani ni tau nadai ensumbar. Enda pedis ati pia ku enti pun. Aa enti pia iya manah meh nya bakih. Awak ke dininga ga pia ku Tegong. Nyadi ensumbar ka disebut iya nya ukai ensumbar iya ke bendar nya laban iya endang deka ninggang ensumbar enti pun. Iya ga tuju orang kelia deh orang ke bensumbar tadi mayuh gegela. Sida iya nya enda mayuh agi nguji ka ninggang pangan diri ngena ensumbar ka meh ninggang bulu pangan diri kadang iya. Nya alai ensumbar Tegong tu deka ka disebut iya lagi kita ninga tu ukai ensumbar asal iya tu. Nyadi beketu ku ensumbar iya ji tadi disebut iya maya nya. Sumpit tapang belilit intan diberi keling suak ke laja kesuh ke baruh tuju ke langit labuh nyumbuh parai mayas chapan badu nepan dedan tapang kunyit begau rulu tungau meda langau mai berita pemarai bujang lelang. Ku Tegong nya pun sumbar iya wai nya dinga ni nam munyi ku utai nya sigi majoh entibun magang sumbar nya deh. Meh sumpit tapang belilit intan ku iya diberi keling suak ke laja kesuh ke baruh tuju ke langit labuh nyumbuh parai mayas chapan badu nepan dedan tapang kunyit begau relu tungau. Meda Langau mai berita pemarai Bujang Lelang. Neh. Naka tudah Entibun ninga nya tadi. Ti nadai enda ningga seleka nadai menda ningga iya. Udah iya ninga sumbar nya tadi dia Entibun nadai ngenung iya. Dinga da ke kerik ngeli orang empu. Matang iya nya lalu melut. Iya pan lalu ngentak kaki ke tanah. Dinga da mereding. Pak medis ati iya nya gidan meh nya tadi. Ninga ensumbar siko nya bangat manchak ati iya nya. Dini ka nyadi ensumbar ngedi nya, nya ukai ensumbar manah enti munyi nya. Sigi sengaja dasuh di ninggang ngi aku. Pia ku Entibun weh. Enggai ninggang enda ninggang pan bakih. Nya meh munyi ensumbar aku. Nya ukai ensumbar gaga aku antu ngaga ensumbar nya. Nya lah ku enggai madah tang nuan keras ka ngasuh aku nyebut iya. Ka ka enggai kumbai di nadai ensumbar. Pia ku Tegong malas iya. Nya alai aku tu tadi enda nemu ngaga ensumbar diri semadi antu ku ngaga ensumbar nya ka aku. Alai aku ke bisi ensumbar, ku Tegong nyaut iya. Enti pun enda munyi agi nyadi tudah ensait maya nya agi tegir tegir diri semak seduai dia ngetat ke kaki ke kupit nya tadi tu. Enti pun perlu nitir paru nadai bebebah laban iya ke nya udah nama nya tadi ninga ensumbar nya munyi ke jaku orang ditu nyegeram nyegidan iya. Ninga sumbar Tegong tu bangat ninggang iya amat. Nya alai udah nya tadi iya lalu nitir baru. Ka sekali tu iya enda bemamat ngelaban Tegong. Nama meh sida tiga perlu bepantap baru neh. Amat bendar meh Tibun weh deka numbang ke Tegong. Tudah Said semina ngachu ngachu RTC tudah tuai. Suah agi tudah tuai ke ngenung laban iya nya endang nemu diri enda enda ulih bebunuh deh ngelaban mensia baka Tegong nya. Ka iya nyurut ke diri enggai ke kumbai ira nya bangat kelalu takut. Siti agi enti iya te nyurut diri entu iya dijamah apai iya baru neh tali. Nyadi sekumbang ti bepantap nya tadi, Tegong tu agi nguji ngalau pengering iya laban iya enda nemu agi bisi orang ke deka dilaban iya. Iya nya Tali. Tali endang agi dedegi bediri enda jauh ari iya ke ngemata ke sida tiga bepantap nya tadi. Nyadi tudah Entibun makin lama makin iya nyau lembut selembut weh. Nyu giu segiu au makin utai tadi nyu majak bepetir dep peda iya nya meh pendiau tudah tuai tadi nyu enda tentu nemu miau ke duku agi nih duku nya meh kelambang kiba kanan nyudah iya nyudah kelalu bangal la lembau endar aku nemu ke nuan bakih. Tang kati ku enggau laban udah empa ensumbar aku. Ka pernah diparai pia ku Tegong bejaku. Udah iya nyebut jaku nya tadi dia iya pan lalu nangkap betis Entibun. Ka lalu digantung iya kedua-dua piak nya tadi. Peda lalu dentak ke iya tunsang ni tudah Entibun nya wai. Dinga ada semerup tulang pegu Entibun nya tadi entak ke iya tunsang ke tanah. Iya meh Entibun melepi mati ngerebah kediri. Dia Tegong lalu ngasai ke belakang iya teberenyut. Iya perlu jayar ke tisi. Mimit da iya ntari agi enda nyukat dua-dua iya pak pemalat utai ke ngembal ke belakang iya tadi. Dinga iya bisi munyi utai labuh semak iya ke bediri nya tadi. Peda ita sangkuh weh. Mata sangkuh nya udah bilut baka kelachak ngemal ke beluku besi. Au. Iya endang nemu nya tadi sangkuh tali laban mata sangkuh nya besai mata sangkuh nya deh. Engka bisi setempap pemesai mata sangkuh tali nya tadi. Perening iya ke atas peda iya nadai orang ke nama nya nigau ke sangkuh agi. Tali nadai bediri dia agi. Nya baru iya nemu tali tu tadi udah ngelesap ke diri. Apu, parai meh aku tu jamah tali ti baka tu. Pia ku ati tudah Tegong tu tadi. Benung tudah tuai ti agi gegenung nya tadi. Dia iya ngasai ke rusuk iya teberenyut asai ke dipantap orang. Peda iya nadai ga orang semak iya dia. Nyau ke lama-lama tadi dia iya semina bisi ninga munyi redup kaki orang bejalai musin iya dia tang tubuh nadai dipeda. Bendar ga iya nguji deka nitih ke munyi redup kaki orang nya tadi dah. Tang mah lalu enda ulih laban ne. Tai bangat nadai dipeda. Sepi Tegong betis iya tak begetar demal ke orang ari belakang. Nya alai iya pun lalu tejelepi lalu tetingkap di nya rebah tetachak mua ngagai tanah. Terabai ti dipegai iya nya tadi lalu pelenting ke bukai. Nyadi lebuh iti rebah nya tadi dia Tegong pan lalu tebatuk-batuk. Nyadi tali tu sigi enda tau sekali-kali ninga orang batuk laban nya sigi asal tauka petua iya dikena muka pengaruh iya nya tadi ti nemu ngelesap kediri. Aaa nama deh udah ninga batuk nya tadi deh. Dia tali perlu ayan segera udah nya nih. Nyun nyengenda kenu iya bediri deregi semak Tegong dia tadi. Meda diri nya enda ulih lesap agi, tali pan lalu nepan ba belakang Tegong lalu denjun iya. Enti baka Tegong nya tadi mensia sengapa deh. Sigi udah redak tubuh siku nya dindik iya denjun iya. Dinga kanu nyu demuh mun tudah Tegong tadi dinjun iya ba belakang. Ukai kedua tiga kali tang mah tak penegar iya. Nyepi seput diri nya tadi nyau asai kerekas nat ne. Dia Tegong perlu ngusak diri iya nya tadi. Iya perlu bekalih. Tali lalu rebah lalu labuh ke sepiak. Nya baru Tegong tu tadi berentak amat meda tali ti ngelaban iya. Tali mansang baru lalu mepat semepat mantap semantap iya nya tadi dah. Munyi ke jaku orang nya tetap negar iya. Iya mantap Tegong tu tadi. Tak detat ke siku nya oi. Amat tenyau baka kitai ke ngerepik kayu tali tu tadi ngereja Tegong nya tadi. Aa nyepi duku iya nya enda masuk dia tali tadi lalu nangkap Tegong. Jadi Tegong tu sigi nyudah lelak deh kereja iya pedis endar siku nyudah deh. Duku ti dipegai iya pen udah tebelengka ari jari iya. Tali tu enda ukai bula kering ku jerita ai. Taja mata iya pichak tang nya meh enda ngachau iya mata iya ke pichak sepiak nya tadi. Sepi tegong penyu asai ke betekerup tulang rusuk iya dep perekuh ke tali uhh. Bendar amat meh tudah tegong tu deka ngesai jari tali ti merekuh kiya nya tadi tang meh enda tentu ulih. Nya meh mata tegong ama nya enchelak ama nya pejam meh nya tadi. Sepi iya jari tali ti merekuh kiya nya tadi. Tang nyu ukai asai jari mensia agi. Nyu licin sereta nganchin amat sepi iya. Peda iya ta sawa dinya weh. Melit tubuh iya nya tadi. Udah malik diri nyadi sawa deh tali tu tadi. Pemesai sawa nya kai iya bisi iya mesai pah, ku jerita. Nyalai Tegong pan lalu rebah deh belit sawa nya tadi. Semina sepiak aja jari iya nya agi ulih enchapai ka. Nguji ngesai ke tali nya tadi. Ya. Nya alai bala mayuh cherita kitai ba tusun ti ke 76 tu deh dilengka ka aku naka tu dulu lalu anu irau kita tampung iya ba 77 nya tau dipending ka kita ba maya jerita tu pansut. Ba YouTube kitai udah tu iya. Anang enda kita nya tadi uhh subscribe anang enda like YouTube tu deh lalu ngagai kaban bukai iya ke bedau empit ninga tu nya betesau kita. Rindu agi mayuh agi. Nya alai nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke 77 aku meri salam sara ngagai kita uhh bala mayuh iya mupok dulu aku ba tusun ti ke. 76 tu. Bye bye. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkedah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi depurih bisi depantih. Bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah jangka ubah ganti jangka kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampak rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu iya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh wai. Ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke ngelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi, kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awak ila kami kaya.